Before we start the Dhamma talk today, let us request Tisarana and Pancasila together. Okasa ahang bhante sangsara vatta dukkhato mojanadhaya tisaranena saha pancasilang dhammang yajami anugahang katwa silang detha me bhante dutiyampi okasa ahang bhante samsara vatta dukkhato mojanadhaya tisaranena saha pancasilang dhammang yajami anugahang katwa silang detha me bhante tatiyampi okasa ahang bhante samsara vatta dukkhato mojanadhaya tisaranena saha pancasilang dhammang yajami anugahang katwa silang detha me bhante. Yamahang vadami dang vajita Ama bhante. Namo tassa bhagavato arahato sama sambuddhassa. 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 Buddhang saranam gacchami dhammam saranam gacchami sanghang saranam gacchami dutiyampi buddham saranam gacchami dutiyampi dhammam saranam gacchami dutiyampi sangham saranam gacchami tatiyampi buddham saranam gacchami tatiyampi dhammam saranam gacchami tatiyampi sangham saranam gacchami. Sarana gamanam paripurnam Ama bhante. Panati pata veramani sikkhapadam samadhiyami adinadana veramani sikkhapadam samadhiyami kamesu miccacara veramani sikkhapadam samadhiyami musawada veramani sikkhapadam samadhiyami surameraya
Macca Pamadatthana Veramani Sikkhapadam Samādhiyami Appamadina Sambadhita Ama Bhante Sadhu Sadhu Sadhu. Today on November 27, 2022, I am going to continue the subject of last month's Dhamma talk on effort, Vïriya, mindfulness, Sati, and concentration, Samādhi, based on the writings of the Venerable Mahasi Sayadaw. ပြီးခဲ့တဲ့လကဟောခဲ့တဲ့တရားရဲ့အဆက်အနေနဲ့ဒီကနေ့2022နိုဝင်ဘာ22ရက်နေ့မှာကျေးဇူးတော်ရှင်မဟာစီဆရာတော်ဖျားကြီးရေးသားချက်တွေပေါ်မှာမှီပြီးဝရိယတတိတမာတိနဲ့ဆက်တဲ့တရားမျိုးစားကိုဆက်ဟောပါမယ် I also would like to share 3 more things that are especially noteworthy from Mahasi Sayadaw that I think will be beneficial to your practice. သင်တရားအထုတ်ရမှာကျေးဇူးများမယ်လို့ထင်ရတဲ့ကျေးဇူးတော်ရှင်မဟာစီဆရာတော်ဖျားကြီးထံမှာအထူးမှတ်သားဖွယ်၃ခုကိုမျှဝေလိုပါတယ် Number 1, the 8th object of Samvega spiritual agency are birth, jati, aging, jara, illness, vyadi, death, marana. Next, there are the sufferings in the lower realms, abhaya, dukkha, suffering in past lives, atite, vata, mulaka, dukkha, suffering in future lives, anagati, vata, mulaka, dukkha, suffering in the search for food, ahara, pariyesata, dukkha. After contemplating on these 8, Samvega spiritual agency must arise. နံပါတ်1တံဝေကဝိထု၈ပါးဆိုတာကတော့ဇာတိဇရာဗျာတိမရဏ၄ခုနောက်အပါယဒုက္ခအတ္တိတေဝိတ္တမူလကဒုက္ခအနာဂတေဝိတ္တမူလကဒုက္ခအာဟာရပရိယေတနာဒုက္ခအဲ့ဒီ၈ခုနဲ့စင်ကြင်ပြီးတော့တံဝေကဖြစ်စေရမယ် Number 2, in the beginning of practice, one has to make a little bit of effort. During the later part, the practice goes on by its own momentum. It is very good, very balanced. When the faculties are balanced, one should not do anything, but just observe regularly as usual. If one makes more effort, one's meditation will be ruined. နံပါတ်2အစလောက်ပဲနည်းနည်းကြောင်းကြစိုက်ပေးရတယ်နောက်ပိုင်းကျတော့သူ့အရှိန်နဲ့သူသွားနေတာတိတ်ကောင်းနေညီမျှနေတာတဲ့ညီမျှနေတဲ့အခါတော့ဘာမှမလုံးနဲ့မှန်မှန်လေးသာလိုက်တဲ့တရားတိုးပြီးတော့အားထုတ်လိုက်ရင်အဲ့ဒါပြည့်ရောပဲတဲ့ Number 3, one must search for everything, lead by the search for nutrition. In every existence, one must search for food. In the present human existence, since the time of birth,
our parents feed us with milk. If there was no one to feed us, we would die. When we are older, we have to search and feed ourselves. Some have difficulties in searching for food. They have to make effort to search in forests, in mountains, facing snakes and scorpions at the risk of their lives. Is it not only in this existence? If one reflects that one has to search in this way in every existence, it is quite frightful. Number 3 အာဟာရကိုခေါင်းတက်ထားတာအကုန်လုံးရှာနေရတာပဲဘဝတိုင်းစားစရာရှာနေရတာပဲအခုလူဖြစ်လာတယ်ဆိုရင်မွေးကလေးကစားပြီးမိဘတွေကနှုတ်တိုက်ပြီးကျွေးလာခဲ့ရတာကိုကျွေးမဲ့ပုဂ္ဂိုလ်မရှိရင်သေဖို့ပဲကြီးပြင်းလာတဲ့အခါကျကိုဟာကိုရှားပြီးစားရတယ်တချို့စင်းစင်းရဲရဲရှာရတယ်တော်တယ်တောင်းတယ်မွေဘေးခင်းဘေးအသက်ဘေးကိုစွန့်ပြီးတော့အားထုတ်ရှာကြရတယ်ဒီဘဝရင်ဘာဟုတ်မလဲဘဝတိုင်းဒီလိုရှာနေရတာစဉ်းစားကြည့်ရင်အတော်ကြောက်စရာကောင်းနေ What are the 8 objects of Samvega spiritual agency? The 8 objects of Samvega spiritual agency are birth, jati, aging, jara, illness, vyadi, death, marana. Next, there are the sufferings in the lower realms, abhaya dukkha, suffering in the past lives, adide, vada, mulaka, dukkha, suffering in future lives, anagati, vada, mulaka, dukkha, suffering in the search for food, ahara, priyesana, dukkha. After contemplating on these 8, Samvega spiritual agency must arise. တံဝေကဝိထု8ပါးကဘာပါလဲတံဝေကဝိထု8ပါးဆိုတာကတော့ဇာတိဇရာဗျာတိမရဏ4ခုနောက်အပါယဒုက္ခအတ္တိတေမူလဝတ္တမူလကဒုက္ခအနာဂတေဝတ္တမူလကဒုက္ခအာဟာရပရိယေတနာဒုက္ခအဲ့ဒီ8ခုနဲ့ဆင်ကျင်ပြီးတော့တံဝေကဖြစ်စေရမယ် How does Samvega arise for people who are reflecting on birth jati? How do people who are experiencing the suffering of rebirth patisande have the chance to practice meditation or have the chance to listen to the Dhamma? We must reflect that when we are free from the suffering of birth, when the causes are favorable, we must practice meditation. At this time, the mind becomes a bit energized. One can gain happiness. ဇာတိကိုနှလုံးသွင်းဆင်ခြင်သူတွေမှာတံဝေကကိုဘလို့ရနိုင်ပါသလဲဇာတိပရိတ္တနေနေခြင်းဒုက္ခရောက်ပြီးနေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေတရားအထုတ်ဖို့ရာအခွင့်ဘယ်ရမလဲတရားနာဖို့ရာဘယ်ရမလဲငါတို့မှာဇာတိဒုက္ခကလွတ်နေတဲ့အခိုက်တန်းအကြောင်းညီညွတ်လို့တရားအားထုတ်ရတယ်လို့နှလုံးသွင်းပေးရမယ်အဲ့ဒီအခါစိတ်ကလေးကနည်းနည်းအားတက်လာတယ်ရှင်လန်းမှုရလာတယ် How does Samvega arise
for people who are reflecting on aging Jara. When some people become old, they cannot walk as they want to, and they cannot eat as they want to, and suffer. They cannot practice meditation. If we compare ourselves with these people, if we reflect that because we are not yet tortured by old age Jara, we have the chance to practice meditation, which is extremely good. The mind can become glad. ဆရာကိုနှလုံးသွင်းဆင်ခြင်သူတွေမှာသံဝေကကိုဘလို့ရနိုင်ပါသလဲတချို့ကဆရာတွေနဲ့အိုလာပြီးဆိုတော့သွားခြင်းတိုင်းမသွားနိုင်စားခြင်းတိုင်းမစားနိုင်ဘူးဒုက္ခရောက်နေတာပဲတရားအထုတ်ဖို့မဖြစ်နိုင်ဘူးတဲ့အဲ့ဒီပုံကိုယ်တွေနဲ့နှိုင်းစားပြီးတော့ကြည့်လို့ရှိရင်ငါတို့မှာအိုမင်းချင်းဆရာကမနှိမ့်ဆက်သေးလို့တရားအထုတ်ခွင့်ရတယ်အင်မတန်ကောင်းတာပဲလို့နှလုံးသွင်းဆင်ခြင်လိုက်လို့ရှိရင်စိတ်ကရှင်လန်းပြီးလာနိုင်ပါတယ် How does Samvega arise for people who are reflecting on illness Vyadi? Illness is the most obvious for people who are sick and unhealthy. When unpleasant feelings from disease are extremely strong, one cannot live comfortably and cannot practice meditation. This is not only for people who are unhealthy, but also how can the people who are related to them and who must take care of them be able to practice meditation? If we reflect that we ourselves are healthy and the people related to us are also healthy, so we have the chance to practice meditation. The mind can become glad. ဗျာဒိကိုနှလုံးသွင်းဆင်ခြင်သူတွေမှာတန်ဝေကဘလို့ရနိုင်ပါသလဲဗျာဒိမကြမ်းမမာနာနေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဒါကတော့ထင်ရှားဆုံးပါပဲယောဂဝေဒနာတော်တော်ကြီးလာရင်မနေနိုင်မထိုင်နိုင်ဖြစ်လာတယ်တရားအာမထုံနိုင်တော့ဘူးအဲ့ဒီမကြမ်းမမာတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်သာမဟုတ်ဘူးအဲ့ဒီပုဂ္ဂိုလ်နဲ့ဆက်ပြီးပြုစုနေရတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေလည်းဘယ်အားထုတ်နိုင်မှာလဲတို့မှာကိုယ်တိုင်လဲကြမ်းမာနေလို့ကိုယ်နဲ့ဆက်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေလဲကြမ်းကြမ်းမာမာရှိလို့ဒီလိုတရားအားထုတ်နေရတာပဲလို့နှလုံးသွင်းလိုက်ရင်စိတ်တွေဟာရှင်လန်းပြီးလာနိုင်ပါတယ် How does Samvega arise for people who are reflecting on death, Marana dukkha? People who are about to die cannot practice meditation. Although you yourself have not yet died, if a person related to you is dying, you cannot practice meditation. If you reflect on the fact that you are practicing meditation to be free from these sufferings, it is a cause for happiness. မရဏကိုနှလုံးသွင်းဆင်ခြင်သူတွေမှာတံဝေကကိုဘလို့ရနိုင်ပါသလဲမရဏဒုက္ခသေလူဆဲဆဲဖြစ်နေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေတရားအားထုတ်လို့မဖြစ်ဘူးကိုကမသေးတော့လဲကိုနဲ့ဆက်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်သေနေရင်လဲအားထုတ်လို့မဖြစ်ဘူးတို့မှာအဲ့ဒီဒုက္ခတွေကင်းနေလို့တရားအားထုတ်နေရတာလို့နှလုံးသွင်းဆင်ခြင်လို့ရှိရင်စိတ်ရှင်လန်းစရာပါပဲ How does Samvega arise for people who are reflecting on the sufferings of the lower realms, Abhaya Dukkha? Abhaya Dukkha
This is worse for people who have been reborn in the lower realms. How can people who have been reborn in the higher realms, people who have been reborn as hungry ghosts, and people who have been reborn as animals, get the chance to practice meditation? It is very frightful to be reborn in these realms because we are free from these four lower realms. When we reflect that we have gained a good opportunity during a good time, we are developing the Dhamma of good people, which is the cause for attaining path, fruition, and nirvana. We are very glad. This is cause for happiness. အပါယဒုက္ခကိုနှလုံးသွင်းဆင်ခြင်သူတွေမှာတံဝေကကိုဘလို့ရနိုင်ပါသလဲအပါယဒုက္ခအပေကြနေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တဲ့အဲ့ဒါမှသာဆိုတာငရဲရောက်နေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ပိဋ္ဌာဖြစ်နေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တိလိစ္ဆန်ဖြစ်နေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေတရားအားထုတ်ဖို့အခွင့်အရေးဘယ်ရပါမလို့အဲ့ဒီလိုသိကြောက်เสียကောင်းတယ်အဲ့ဒီအပယ်လေးပုံကလွတ်ပြီးနေလို့ငါတို့မှာအခွင့်ကောင်းအခါကောင်းရပြီးတော့မတ်ဖို့နိဗ္ဗာန်ရကြောင်းဖြစ်တဲ့သူတော်ကောင်းတရားတွေပွားများပြီးနေရတာပဲလို့နှလုံးသွင်းလိုက်တဲ့အခါဝမ်းမြောက်เสียသိကောင်းပါတယ်ရှင်လန်းเสียပါပဲ How does samvega arise for people who are reflecting on the suffering of past lives? Adite vadamulaka dukkha. Adite vadamulaka dukkha. In previous existences, one has experienced various kinds of sansaric sufferings because we cannot see one's previous existences. One will also experience torture by others. One will also suffer greatly from pain after getting sick. One will also suffer from not being fulfilled with many things. If one has the supernormal power of seeing past existences, Pupiniwasa Avenya. One knows everything about one's previous existences. If one reflects on the sufferings that one has experienced in countless existences in the past, it is extremely frightful. If one contemplates that one is practicing now so as to be liberated from these sufferings, it is a cause for gladdening the mind. အတိတေဝိတ္တမူလကဒုက္ခကိုနှလုံးသွင်းဆင်ခြင်သူတွေမှာတံဝေကကိုဘလို့ရနိုင်ပါသလဲအတိတေဝိတ္တမူလကဒုက္ခတဲ့အတိတ်ကာလလွန်ခဲ့ပြီးသောဘဝတွေကအမျိုးမျိုးသောဝိစင်းရဲ့ဒုက္ခတွေတွေ့တာပေါ့ကိုဖြစ်ခဲ့တဲ့ဘဝတွေကိုမမြင်ရလို့ပဲသူများတွေကနှိပ်စက်ညှင်းဆဲနေလို့ခံနေရတာလည်းရှိမယ်ယောဂဝေဒနာတွေဖြစ်ပြီးတော့အကြီးကျယ်ဒုက္ခရောက်နေတာလည်းရှိမယ်အဆဆအရာရာမပြည့်စုံလို့ဒုက္ခရောက်နေတာလည်းရှိမှာပဲပုပ္ပေနိဝါဒအဘိညာဉ်ဆိုတာရှိတယ်ကိုယ်ဖြစ်စဉ်တွေအကုန်လုံးသိတာပဲရှေးရှေးသောတန်တရာဘဝတွေကမရေမတွက်နိုင်သောဆင်းရဲတွေခံစားခဲ့ရပြီလို့ပြန်စဉ်းစားလိုက်မယ်ဆိုရင်
ကြောက်စရာအင်မတန်ကောင်းပါတယ်ခုနေခါကာလအဲ့လီလိုစင်းရဲတွေလွတ်မြောက်အောင်လို့အားထုတ်နေရတာပဲလို့နှလုံးသွင်းလိုက်ရင်စိတ်ရှင်လန်းစရာအကြောင်းပါပဲ How does Samvega arise for people who are reflecting on the suffering of future lives? Nagati Vata Mulaka Dukkha. Nagati Vata Mulaka Dukkha. This is very important because the past is gone. It does not matter anymore. One has to experience future events for oneself. If one reflects on the present existence, it is not important that one was unwell in the past. It is important if one feels well now, tomorrow, or at a future time. In future existences, just like in previous existences, if one is reborn in the four lower realms, one can experience sufferings after being reborn in the poor human realms. One can experience the sufferings of human beings. အနာဂတေဝိဒ္ဓမူလကဒုက္ခကနှလုံးသွင်းဆင်ခြင်သူတွေမှာသံဝေကဂတိဘလို့ရနိုင်ပါသလဲအနာဂတေဝိဒ္ဓမူလကဒုက္ခဒါကအရေးကြီးတယ်အတ္တိတွေကပြီးပြီးသားမှုကိစ္စမရှိဘူးနောက်ရေးကတော့ကိုယ်တိုင်တွေ့ရမှာယခုဘဝတွင်စဉ်းစားကြည့်ပါလားပြီးခဲ့တဲ့အချိန်ကာလတွေကနေမကောင်းထိုင်မကောင်းခဲ့တာရေးမကြည့်ဘူးယနေ့နက်ဖန်နောက်ခါကာလတွေမှာနေမကောင်းထိုင်မကောင်းဖြစ်မှာရေးကြည့်တယ်နောက်အနာဂတ်ဘဝတွေမှာရှိသောဘဝတွေကလို့အပယ်လေးပါကြပြီးတော့ဒုက္ခတွေရောက်သွားနိုင်တယ်လူဘဝလူစင်းရဲတွေဖြစ်ပြီးဒုက္ခရောက်သွားနိုင်တယ် These sufferings do not last only for one existence. If one does not attain birth and fruition knowledges in the present existence because of practicing meditation, one will have many future existences in samsara. Thus, if one reflects on that in future existences, an uncountable amount of sufferings can arise. Practicing meditation in the present time is a great opportunity. If one becomes fulfilled with special dharma from practicing, that existences can no longer arise. Therefore, the mind becomes energized and glad. Therefore, please reflect on the future sufferings that will arise depending on sansaric suffering. အဲ့ဓာတွေကတဘဝရဲလည်းမဟုတ်ဘူးအခုဘဝမှာတရားအားထုတ်လို့မတ်ဖို့တရားမရဘူးဆိုရင်နောင်တန္တရာဘဝတွေအများကြီးသွားအောင်မယ်အဲ့ဒီတော့နောင်တန္တရာဘဝတွေမရေမတွက်နိုင်အောင်ဆင်းရဲတွေဖြစ်သွားနိုင်တယ်ဆိုတာတွေးလိုက်လို့ရှိရင်အခုနေကာလတရားအားထုတ်ဖို့ရအခွင့်ကောင်းကြီးပေါ့တရားအားထုတ်လိုက်လို့တရားထူးတရားမြတ်နဲ့ပြည့်စုံသွားမယ်ဆိုရင်အဲ့ဒီလိုဘဝဆိုးတွေမဖြစ်ရတော့ဘူးအဲ့ဒီတော့စိတ်ကလေးအားတက်ပြီးရှင်လန်းလာပါတယ်ဒါကြောင့်မို့ဝိစင်းရဲ့အမိပြုပြီးဖြစ်မယ်အနာဂတ်စင်းရဲတွေကိုလည်းစဉ်းစားဆင်ခြင်ပါတဲ့ How does Samvega arise for people who are reflecting on the suffering of searching for food?
Ahara Pariyesana Dukkha. Ahara Pariyesana Dukkha, the suffering of searching for sustenance. This is also important. One must search for everything, lead by the search for nutrition. In every existence, one must search for food. In the present human existence, since the time of birth, our parents feed us with milk. If there was no one to feed us, we would die. When we are older, we have to search and feed ourselves. Some people have to suffer when searching for food. They have to make effort to search in forests and mountains, facing snakes and scorpions at the risk of their lives. It is not only in this present. If one reflects that one has to search in this way in every existence, it is quite frightful. Ahara Pariyetana Dukkha ko Nalong tuin singin tu re ma tang we ga blo ya naing ba de le. Ahara Pariyetana Dukkha sha mi ya de dukkha da ga le a ye ji de. Ahara ko kaung tat tha da a kong long sha ne ya da be. Bawaတိုင်းစားစရာရှာနေရတာပဲအခုလူဖြစ်လာတဲ့ဆိုရင်မွေးကလေးကစားပြီးမိဘတွေကနိုးတိုက်ပြီးကျွေးလာခဲ့ရတာကိုကျွေးမဲ့ပုဂ္ဂိုလ်မရှိရင်သေဖို့ပဲကြီးပြင်းလာတဲ့အခါကျကိုဟာကိုရှာပြီးစားရတယ်တချို့စင်စင်ရဲရဲရှာရတယ်တော်တယ်တောင်းတယ်မွေးပေးကင်းပေးအသက်ဘေးကိုစွန့်ပြီးတော့အားထုတ်ရှာကြရတယ်ဒီဘဝရင်ဘာဟုတ်မလဲဘဝတိုင်းဒီလိုရှာနေရတာစဉ်းစားကြည့်ရင်အတော်ကြောက်စရာကောင်းတယ် People are able to store up their food, but animals cannot gather food. They have to search for more and more new food every day. Some cannot eat and starve. They suffer a great deal. It is pitiable. This pitiable state can happen to oneself as well. It is quite frightful if one reflects that it is the best to practice meditation so as to be free from this great suffering of the frightful search for food. It is extremely encouraging for one to practice meditation now. Therefore, one must reflect on these 8 objects of samvega. If one can reflect on them a lot, it is very good. လူတွေကတော့စားစရာတွေသိမ်းစီထားတတ်တာကိုတိရစ္ဆာန်တွေမှာတူမိထားတာလည်းမရှိဘူးတနေ့အသည့်ရှာစားနေရတာတချို့မစားရဘဲနဲ့ငတ်နေတဲ့အခါတွေရှိမှာပေါ့ဒုက္ခတွေအများကြီးရောက်နေမှာပေါ့တနာစရာကောင်းတယ်အဲ့ဒီတနာစရာတွေဟာကိုယ်လည်းဖြစ်နိုင်တာပဲတော်တော်ကြောက်စရာကောင်းတယ်ဒီလိုကြောက်စရာရှာမိရတဲ့ဘေးဒုက္ခကြီးဟာကင်းလို့အောင်တရားအားထုတ်ရတာအကောင်းဆုံးပဲလို့စဉ်းစားရင်ခုတရားအားထုတ်ရတာအားတက်စရာအင်မတန်ကောင်းပါတယ်ဒါကြောင့်ဒီတန်ဝင်ကဝတ္ထု8ပါးစဉ်းစားရမယ်များစဉ်းစားနိုင်ရင်များကောင်းတာပါပဲ What is another method
to gladden one's mind besides arousing samvega. Another method of gladdening the mind is if one also reflects on the virtues of the Buddha, one can gladden the mind. Thus, the dhammas that can arouse piti sambojjhanga reflect on the triple gem, the qualities of morality and generosity. I have already discussed this before. If piti arises, the mind becomes energized. If one encourages the mind in this way, the mind becomes glad and concentration can rise. တံဝေက၈ပါးအပြင်စိတ်ရှင်လန်းစေပုံနောက်တစ်မျိုးဥကဘာပါလဲစိတ်ရှင်လန်းစေပုံနောက်တစ်မျိုးကဖျားကုံစသည်ကိုစဉ်းစားဆင်ခြင်ပြီးတော့လဲစိတ်ရှင်လန်းစေရမယ်ဒါကတော့ပိဋိတံပိုးစဉ်ဖြစ်စေတတ်တဲ့တရားတွေယတနာသုံးစုံသီလကုံစွန့်ပုံအောင်မေ့ပါတဲ့တနေ့ကဟောခဲ့တာမျိုးပါပဲပီတိတွေဖြစ်လာရင်စိတ်တွေတက်ကြွလာတာကိုအဲ့ဒီလိုအားပေးလို့ရှိရင်လဲစိတ်ရှင်လန်းပြီးတော့တမာရိဖြစ်လာနိုင်ပါတယ်တဲ့ What is the benefit of balancing the faculties in meditation? When faculties are balanced, observe as usual. Direct the mind towards that. Sometimes for meditators, all the faculties are balanced without anything being deficient or in excess. The example of horse cart is given. Good horses have an even stance. They are not slower than any other horses. They are not faster than any other horses. Their strides are even. At this time, the driver of the car does not have anything to do. It is also not necessary to whip the horse with the goad so that the horse moves. It is also not necessary to rein it in. If one does any of these actions, the horse stride will be disrupted. During this time, the driver of the cart just needs to proceed calmly. တရားအထုတ်နေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်မှာအိန္ဒိတွေညီမျှနေခြင်းရဲ့အကျိုးကဘာပါလဲတဲ့ညီမျှနေရင်ရှုမြဲပင်ထို့တွင်စိတ်ညွတ်ရာတခါတရံတရားအထုတ်နေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်မှာဆက်ဆက်ရရမယုံမလွန်ညီမျှနေတယ်မြင့်ရထားနဲ့ဥပမာပေးထားတယ်မြင်းလိမ္မာတွေခြေညီနေတယ်ဘယ်မြင်းကမှမမြန်ဘူးဘယ်မြင်းကမှမနှေးဘူးခြေလှမ်းစုံပြီးတော့ကြာနေတယ်အဲ့ဒီလိုအခါကာလမှာယထာမောင်းတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကဘာမှလှုပ်เสียမလိုဘူးမြင်းကိုသွားပြီးနှင်တယ်နဲ့တို့ဖို့လည်းမလိုဘူးစွဲဖို့ရလည်းမလိုဘူးတခုခုသွားလှုပ်လိုက်လို့ရှိရင်ခြေလမ်းပြက်ကုန်မှာပေါ့အဲ့ဒီအခါမှာယထာမောင်းတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကငြိမ်ငြိမ်ကလေးနေသွားယုံပဲ It is like this when the observation is smooth. It is as though one is simply sitting. Actually, the mindfulness is going on by itself. It is very good.
Only when one reaches this stage does one know this. If one has not yet reached this stage, then one cannot know it. One also cannot imagine it. The objects also appear by themselves. The noting mind also knows them by itself. After noting the arising objects, another object arises again by itself. And the noting mind also knows that object by itself. အဲ့ဒီလိုပါပဲတဲ့ရှုမှတ်နေတာချိုးကြနေတဲ့အခါလူကထိုင်ယုံထိုင်နေရသလိုပဲအမှတ်ကလေးတွေကသူ့ဟာသူသွားနေတယ်တိတ်နေရကြတာပဲဒါကရောက်ဖူးမှသိတယ်မရောက်ဖူးရင်မသိနိုင်ဘူးစဉ်းစားလို့လည်းမရဘူးအာယုံကလေးတွေကလည်းသူ့ဟာသူပေါ်လိုက်သိစရာလေးတွေသူ့ဟာသူသိနေတယ်ပေါ်တာလေးတွေသိပြီးတော့လဲနောက်တစ်ခါအာယုံလေးတွေသူ့ဟာသူပေါ်လာတယ်သိစရာလဲသူ့ဟာသူသိသွားတယ် In the beginning of practice, one has to make a little bit of effort during the later part. The practice goes on by its own momentum. It is very good, very balanced. When the faculties are balanced, one should not do anything, but just observe regularly as usual. If one makes more effort, one's meditation will be ruined. အစလောက်ဖယ်နည်းနည်းကြောင်းကြစိုက်ပေးရတယ်နောက်ပိုင်းကျတော့သူ့ရှိန်နဲ့သူသွားနေတာသိတ်ကောင်းနေညီမြနေတာတဲ့ညီမြနေတဲ့အခါတော့ဘာမှမလုံးနဲ့မှန်မှန်လေးသာလိုက်တဲ့တရားတိုးပြီးတော့အားထုတ်လိုက်ရင်အဲ့ဒါပြည့်ရောပဲတဲ့ What is the meaning of direct the mind towards that? This means that one should incline the mind to practice so that conscious concentration arises. Practice after inclining the mind so that Samādhi Sambhojjhanga arises. ထို့တွင်စိတ်ညွတ်ရာဆိုတာဘာပါလဲတဲ့တမာရီဖြစ်အောင်အားထုတ်မယ်လို့စိတ်ညွတ်ထားပါတဲ့တမာရီတန်ဖိုးစဉ်ဖြစ်အောင်စိတ်ညွတ်ပြီးတော့အားထုတ်ပါတဲ့ Why do we need a white people with scattered minds? A white scattered people associate with calm people, reflect on jhana vimukha. Do not associate with people with scattered minds who do not have concentration. Do not associate with such people as teachers and friends. In particular, it is not good if one mixes with such people during meditation. One must avoid them as much as possible. If one associates with such people, one will not practice meditation thoroughly, just like them. And one's meditation will also be destroyed. Therefore, avoid scattered people. ပြန့်လွင့်တဲ့ပုံကိုယ်တွေကိုဘာကြောင့်ရှောင်ရပါသလဲပြန့်လွင့်သူချင်းတည်သူရှင်စင်ချင်းဇံမောက်ခပြန့်လွင့်တဲ့ပုံကိုယ်တွေတမာရီမရှိတဲ့ပုံကိုယ်တွေမပေါင်းသင်းပါနဲ့တဲ့အဲ့ဒီလိုပုံကိုယ်ဆရာသမားဖြစ်မိတ်ဆွေဖြစ်နေမပေါင်းသင်းနဲ့အထူးအဖြစ်တရားအားထုတ်တဲ့အခါကာလမှာရောပြီးနေရင်မကောင်းဘူးရှောင်နိုင်သမျှရှောင်ရမှာပေါ့
အဲ့ဒီပုဂ္ဂိုလ်တွေနဲ့ရောနှောနေရင်သူတို့လိုပဲတရားကိုစူးစူးဆိုင်ဆိုင်မရှိတော့ကိုယ်လဲတမာရီတွေပြက်ကုန်မှာပေါ့ဒါကြောင့်ပြက်လင်းတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကိုရှောင်ကျင်ပါတဲ့ Why do we need associate with people who are come in have attained concentration? There are also people who are come having attained concentration. Associate with such people. If people who are practicing meditation imitate such people, the concentration tends to arise. တမာရီရပြီးတည်ကြည်နေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကိုဘာကြောင့်မှီဝဲရပါသလဲတမာရီရပြီးတည်ကြည်နေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်လည်းရှိတယ်အဲ့ဒီလိုပုဂ္ဂိုလ်များမှီဝဲပါတဲ့တရားအထုတ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ချင်းချင်းအဲ့ဒီပုဂ္ဂိုလ်တွေကိုအတူယူပြီးနေလို့ရှိရင်တမာရီတွေဖြစ်တတ်ပါတယ် If one has not attained jhana vimokha, what must one reflect on? Reflecting on jhana vimokha is also a cause for the arising of concentration. The commentary on the Satipatthana Sutta includes this, but it is not expanded upon in the commentary. Even if it is not included, Sayadaw must discuss it. If one has jhana vimokha, there is nothing special to say. If one has it, if one contemplates the Dhamma in oneself, then concentration will arise. Now, however, if one has not attained it, only by reflecting on it will it arise. Although one has not attained it, if one also reflects on the qualities of jhana vimokha that others have attained before, the mental desire to practice so that jhana vimokha arises will increase. ဇံဝိမောက္ခတွေကကိုယ်မှမရှိရင်ဘာကိုစင်ကြင်ရပါမလဲဇံဝိမောက္ခတွေစင်ကြင်တာလဲတမာရီဖြစ်ခြင်းကြောင်းပဲတဲ့တချို့အထကထာတွေဒီအပိုက်မပါဘူးသတိပဋ္ဌာန်အထကထာမှာတော့ပါတယ်အထကထာထဲမှာချဲ့ထားတာမပါဘူးမပါလဲဘုန်းကြီးကပြောရမှာပဲဇံဝိမောက္ခတရားတွေကကိုယ်မှရှိရင်တော့အထူးပြောစရာမလိုဘူးပေါ့ကိုယ်ရှိရင်တော့ကိုယ်မှရှိတဲ့တရားနှလုံးသွင်းလိုက်ရင်တမာရီဖြစ်မှာပဲအခုဟာကကိုယ်မှမရှိတာစင်ကြင်မှဖြစ်တယ်ကိုယ်မှမရှိပေမဲ့လို့သူများမှရှိဘူးတဲ့သူများတရံမှဖြစ်ဘူးတဲ့ဇံတရားဝိမောက္ခတွေရဲ့ဂုဏ်ကျေးဇူးကိုစင်ကြင်လိုက်ရင်လဲဇံဝိမောက္ခတရားတွေဖြစ်အောင်အားထုတ်လို့တဲ့စိတ်ဆန္ဒတွေတိုးတက်လာမှာပါပဲ Due to the time constraint, I will stop Dhamma talk here. Before we conclude this Dhamma talk, let us recite again three things that are especially noteworthy from Sayadaw, which were given in the beginning. ချိန်ကန့်သက်ကြောင့်ဒီနေရာမှာတရားဟောတာကိုရပ်ပါတော့မယ်ဒီတရားဟောတာကိုဆုံးမသက်ခင်ကျေးဇူးတော်ရှင်မဟာစီဆရာတော်ဘုရားကြီးထံမှာထူးမသားမွယ်စကား၃ရက်ကိုထပ်ဆိုကြပါအောင်ဆိုအဲ့ဒီစကား၃ရက်ကိုတရားအစပိုင်းမှာတော့ငါဟောခဲ့ပါတယ် Number 1, the 8th object of Samvega spiritual agency are birth, jati, aging, jara, illness,
Vyari, death, Marana. Next, there are the sufferings in the lower realms, Abhaya, Dukkha. Suffering in past lives, Atite, Vata, Mulaka, Dukkha. Suffering in future lives, Anagati, Vata, Mulaka, Dukkha. Suffering in the search for food, Ahara, Pariyesada, Dukkha. After contemplating on these 8, Samvega, spiritual urgency must arise. Number 8. Samvega Vitu Shiba Suragaro Sati, Sara, Pyadi, Marana, Legu. Now Apaya Dukkha, Atite, Vita Mulaka Dukkha, Anagade, Vita Mulaka Dukkha. Ahara Pariyedana Dukkha. Eri Shikune, Sinji Miro, Samvega Pisiyame. Number 2, in the beginning of practice, one has to make a little bit of effort. During the later part, the practice goes on by its own momentum. It is very good, very balanced. When the faculties are balanced, one should not do anything, but just observe regularly as usual. If one makes more effort, one's meditation will be ruined. Number 2. Asala Upe, Nene, Jangja Saibeyare, now Banjaro, do a shane do Tuanira, take gowne, Nimia nirare, Nimia nire, Caro, Bama Malone, Mamma Lida lied it. They are 2 biro auto lying, era, Piayo vede. Number 3, one must search for everything, lead by the search for nutrition. In every existence, one must search for food. In the present human existence, since the time of birth, our parents feed us with milk. If there was no one to feed us, we would die. When we are older, we have to search and feed ourselves. Some have difficulties in searching for food. They have to make effort to search in forests, in mountains, facing snakes and scorpions at the risk of their lives. Is it not only in this existence? If one reflects that one has to search in this way in every existence, it is quite frightful. Number 3. Ahara Gong Tatara, a gong long shani yarabe. Bawarai, Sazia shani yarabe. A coup, Lupi Lare so in Muegrega Sabi, Mibarega, no type, Juila Gayarago. Juime Bogu machine, they bube. Jibian Lare Kaja, Goago Shabi Sayare. The cho sensing ye shayare, Dore, Downe, Muebe, Kimbe, at the bego soon biro, Arto shajayare. Dibuarin bahomle, Bawarai, Dilo shaneyara, Sinza Jin, a do Josia Gaune. May all of you be happy, healthy, free from all dangers and all diseases, and attain Nibbana very quickly. Sadhu, sadhu, sadhu.
တရားနာပိဋကအားလုံးပျော်ရွှင်ကြပါစေကျမ်းမာကြပါစေအန္တရာယ်ခတ်သိမ်းယောဂခတ်သိမ်းတို့မှကင်းဝေး၍နိဗ္ဗာန်ကိုလင်းမြန်စွာရောက်နိုင်ကြပါစေသာဓုသာဓုသာဓု After we listen to the Dhamma talk today, and by keeping our precept, let us share our merits that we are already accumulated today to all beings. Let us recite together. Idang me punyang asavakaya vahang hotu. Idang me punyang nibbanasa pacayo hotu. Imang no punya bhagang sabasatanang dema sabe sata sukhita bhavantu sadhu sadhu sadhu. Next month Dhamma talk will be held on the 18th of December 2022. နောက်လာတရားပွဲကတော့ဒီဇင်ဘာ18ရက်နေ့ဖြစ်ပါတယ်